media takhukjwkno. Tai chini bubagrano puilano khulumbo, karon chini kwcham president MLA wngwi thangkha, jotto sai mano. Bini o jagao administration ni samung khainani kwbangma wngwi tongkha. Aboni bagwi ang as a working president agio tongmani, hwnkhe bubagra ano president chongwi rikha thangnai 3 tarik November, appointment letter rikha. Aboni bagwi bubagrano belai belai khe ang khulumo tai hambai mario, tai chini CWC committee meeting achuk laimani yagulono ano appointment letter rio, aboni bagwi chini CWC o jotto tongnai ani okra adongrokno president theke arambo khe LOP chini, TTAADC ni chairman, borom gwnang Jagadish sir, tai jotto adong song CWC ni borokno ang belai khe hambai ma yapharo. Chwng TWF belai kheno tongthogo, belai kheno kha bajo. Tamo hwnmale tini ekdige chwng tongthokmani se. Chini bukhuk Sapna kwcham president bo ano handover khai kwlangkha, jotto samungno nwng khaisidi hinwi. Chwng ang belai kheno kha tongthogo tai ang simiya. Ani jotto TWF belai kheno kha tongthokjak. Tamo hwnmale chwng jotto samung khaima bai khoroksa chini president no chwng MLA swnamwi mankha. Chini prosasonik go, chini administration o, Bidhan Sabha o chini bwrwi rokni bagwi, wngya khe ba Tiprasa rokni bagwi bo kok tisainani, sainani sujuk, o sujuk Tiprasa, chini TWF rok mankha. Aboni bagwi belai kheno kha tongthogo, belai kheno kha bachao. Tai bwskango ang jotto ani TWF bukhuk chongno, Central Committee theke district, district theke block committee, block theke primary committee, regional committee, booth committee, jotto TWF bukhuk chongno ang obono koinai. Swkango bo chwng samung khlai laikha, jotto pal khaino chini puilano chini borom gwnang je Sindhu Kanya Jamatia bai kotor bini leadership o bo jotto samung khlai laikha. Boni yagulo chini bukhuk Sapna, bini leadership o bo jotto bukhuk chong chwng nok nok khibiwi no chwng samung khlai lai no chini 13 jona Bidhan Sabha o MLA wng mankha. Aboni bisingo teibo tongthokmani kok wngkha chwng khoroknwi TWF hoite MLA mankha. Hwnkhe abo haino chwng tabuk bwskango bo chini choba tabuk bo chini Greater Tipraland maya kho. Choba maya sak chwng teibo samung kaham ma khainai, sai maya saboni kwpalo sabo administration o kok sanani bagwi chongjakno abo kebo sai manya. Tini chini bukhuk Sapna bai chini bukhuk Nandita chongjakha. Bwskango sabni kwpalo swi tongkha. Aboni bagwi samungni bisingtwino chini mwtairokbo chwngno chongwi rio. Aboni bagwi chwng belai kheno kha, mane, srango ani bukhuk chongno jotono no koinai, jotono ang president wng phano abo norokbo jotono ni chubachu nango, saichung kebo rajnoitiko choli manya. Ang hwnkha khe abo bul wngnai, ang saichung sio, ang saichung rwngo hinma bai wngya. Kaisa rajnoitik bodol, kaisa bodol hwnkha khe jotoni buddhi, gyan, chubachu, phan jotono nango. Pal hwnkhe se sal, aboni bagwi chwng jotono o samungno yapri sewi chwng bwskango teibo kaham khe samung khainani bagwi ang jotono no koyo. Chini immediately no chini committee wngwi thanai central committee, aboni yagulo district wngnai, block wngnai, chwng primary committee, regional committee, booth committee bo khaijaknai. Hwnkhe aboni bagwi tabuk to chini committee kwrwi kho, one man committee wngya khe ba chini advisor songjakha, chwng advisor rok bai no achuk laiwi chwng jotono committee ni panel rikhlai lainai, erpore chini bubagrano chwng yapharnai, bubagra sabno tam khlainai, abo chwng bono sai mannai. Aboni bagwi jotono no norok media takhuk chongno bo hambai, chini program o chwng bai logi ri tongmani bagwi, tai norokni thani tei kaisa ani koimung, je kuno gotona, bwrwi songkranto gotona, tabuk to jaga jaga rape khaijago, butharjago, potropot, a gotona rok khna khe norok chwngno sadi, norokni bisingtwi chwng khobor mankha hwnkhe norok sohorno chwng thangwi aro tam khaiman, bo a bukhukni bagwi chwng tamo chubachu khaiman, chwng bo thangwi abo nailainai. Aswk no wngthung, jotono no hambai, tai jotto ani o bukhuk okra song oro tongbaio, borokno bahaino, borokni buddhi tai jukti, jara advisory committee tongnai, borok ano rithung, borokni buddhi jukti nango, tai chini bukhuk Sapna MLA wngwi thangkha ex president, bo bahaino, bo MLA wngwi thang phano, bo tini ano hand over khai kwlang phano, bo kintu orono paisugwi thangya. Jotto meeting o no chwng bono invite khainai, bo bo jora tongkhe chwngno jora ma ripainai. Chwng jotto baino, chwng kha thansa kha bacha khe chini bwskango teibo samung kaham khainani bagwi chwng yapri selainai. Hambai. Kaisa nukhung no chabwi dului thanani hinkhe to kebengmung kisa misa tongnai. Phano o kebengmung no chwng easy khai noru. Tamo hinmale ang saichung ya. TWF jotono pal. Ang president hinwi simi nai tongya. Joto logi rimani bagwi o je kebengmung no chwng norwi thangmano. Amo hai khe chwng samung tanglaikha. Samung tanglaiwi no chwng Tripura o 44 ta block tongo, 12 ta district. O 12 ta district no control khai tongo, tei 44 ta block no control khai tongo. Phiyaba tini bubagra je president chongwi rikha, obo tei swkang chongnani tongmani, obo kisa kebengmungni bagwi kisa late wngwi thangkha. Hingkhe belaino bubagrani uansukmani belaino kaham, sakno president rina riya, abo bubagra soi decision nahakha. Ang president tongmani hukunai, ani chini advisor, borom gwnangjwk, senior chakrajwk, bo advisor board ni chairperson tongo. Tabuk bo chairperson no, bo twi, ano je babe twi dulo, tabuk bo chairperson no tongo, bo tabuk bo kaham no twi dulnai. Tai kaisa hwnkha hwnkhe teibo twi duljak suknai hwnkha hwnkhe chini ex president, ang bo to ex president, senior ex president wngkha ta, borom gwnangjwk Sindhu Kanya Jamatia, bobo vice chairperson. Bobo to advisor ni vice chairperson. Bobo to advisor o tongo, bobo to twi dulnai. Kintu o songothon teibo mojbut wngnai. Advisor o bo sothik bubagra chinta dhara khai advisor rokno bo chongkha, advisor o bo kahamno advice rinai. President chongma to kahamno chongkha, uansugwi babiwi no, karon borom gwnangjwk Monihar Debbarma, bo khub rajnoitik ni biggo no hinmano, rajnoitik khaimani kwcham, ani slai phano bo senior rajnoitik o. Tamo hwnkhe bo baksa baksa no chwngbo prai baksa baksa katutwi no bo bai chwng himlai akolai phailaimani, bo party class manjak, rajnoitik ni mature, omo haino nango. Hwnkhe bini songothon bo tabuk je ang samung tangbaya bara, tabuk romdi ani samung tangbaya bara kaisa odura. Abo tongo, o format, membership da. Chwng district wise pathoka, block wise pathoka, hai phano pathoknani baki tongkho. Hwnkhe obo sokpaiya kho. Obo bo collection rok aborok khainai, chwng to salainai no, committee to tongo no. Obo membership rok no jodi chwng obo sothik babe chwng bili khai mankha hwnkhe chini phan bo raknai, chini songothon bo raknai. Omo hai khe swnamlaimani, obo gilama swnamjak tongo, ani nogo bo tongo, obo party office o kaisa. 30,000 na? 30,000 swnamjakha, o 30,000 party office sokphainai, bini omo hai khlailainai. Tak jehetu chini o almari bo bubagra ri rikha, abo teibo songothon mojbut wngnai. Bo to songothon twi dulna kwrwng, twi dulnai kaham no. Karon oro jara chini member ba vice president, tabuk to bubagra chong phinai kwtal khaiwi, oro sudu advisor committee khajakha, tei president chongjakha aswk siko. Hwnkhe oro teibo vice president, working president nada narwkno siliya, tabuk to working president si nukliya, hwnkhe ba working president ba vice president, tabuk to GS wngnai, general secretary, assistant secretary, AGS, GS, AGS omo hai wngnai. Hwnkhe bubagra sothik babe obo bo chongmani hinwi ang asa khaio. Omo hai khe chongwi tei committee khamani pore no ang jesa phano khajak thung, jesa phano pod man thung, borokni thani ani kwcharmung tongnai. President hini simi president no nasigwi ta tongdi. Bo president, bo simi ya, oro bo TWF no twi dulnani chapnani, saichung bahai khe twi dulnai chapnai, joto bai se. President joto bai se, joto bai se president wngo. Aboni bagwi joto TWF no, chini president kwtal no phan ridi. Tei songothono mojbut khaidi, sara Tripura rajyo o chini bwrwi rokni sukhe dukhe tei rape, dorson, gonodorson wngjak tongmani, tei bubagrani bisingtwi hamjakmani bisingtwi khe je chubai tongmani, oborok no bo chwng chubama bo chwng thakya wngnani nangnai. Ba bipod ni somoi bo chwng bwchai tongmani, obo bo bwchanani nangnai. Omo hai khe jodi pal baksa khai songothono mojbut khai, kha baksa khai phan rilai tolai khe obo success wngnai. Bubagrani warriors hisabe, bubagrani bwrwi bodol hisabe chwng bubagrano je Greater Tipraland manya sak porjonto logi ri thanani bagwi nai norok jotono kha thonwi bachadi hinwi nai thani kobok narwgo. Hambai tei kaisa hwnkha hwnkhe ang ex president, MLA hisabe ang borokno kok rwo, borokni bipode apode ang bachanai, borok je somoi ano samung nango ang tongnai, bongni ukologo ang tongnai. Hambai. Belai khe ani takhuk media songno ani khakchangma hamjakma yapharo. Tini puila swkang ang chini ani nokhung bubagrano ang khulumwi yapharo. Hwnkhe tei oro je manjak phainai ani president kwtal, ex president, chini yang chairperson rok jotono no je phai songmanjak phainai ang khakchangma hamjakma yapharo. Ani kok hwnkhe ani message hwnkhe wngkha hai. Chini 14 lokho chini Tiprasa rok ni wngwi ano bubagra chongwi rwkha TWF ni advisor chairperson khlai. Ang kha kao, ang asa o, bono bisas khai je ani buma bodol song bo, bwrwi bo, bukhuk song rok jotono ano logi rwnai, chini hani bagwi, chini dophani bagwi, Tiprasa ni bagwi ang bisas khlaio. Bo ang bo haino ani bukhuk songno asa o bisas khai borokno ang swngnai. Chini twma bo subida, subida tong. Chini je Greater Tripura ni je bubagra chwngno je samung tangwi chwngno kwrwi buma bodol kwtai rwmani. O songothono kwrak khlai samung tang thangnai ang kha kao. Ebo ani bukhuk songno bo ani moni bukhuk president, oroni advisor chini jotoni tongbai ani bukhuk songno tong bono bo ang kok bukjago. Ang borok bai logi rwnai, borok bo ano logi rwnangthung ani Tiprasani bagwi bubagra je chwngno khlai rwmani, chong rwmani, chongno chongjakmani ang advisor chairperson chongjakmano ang swmai tango. Tini je ang jotoni chini Tiprasani bubagrano logi rwnai, ani bukhuk songno ani hamjakma yapharwi borokno logi rwi, borok bo ano logi rwnangthung ang message ang ani kok bai. Belai hambai jotono, hambai jotono.